Зүг бүхэндэ суутай, зугаан наада элбэгтэй, зүлгэ ногоон тала дайдатай Зүдхэли нютагай ажалша малша арад зонһоо Сагаан һарын Сагаалганай халуун амар мэндэ! Уудам сагаан Зүдхэлидөө уринабди таанадаа айлшалаад, угсаахымнай аршаанһаа амсажа, урданаймнай заншалаар бараалхыт. Би хадаа һуури бодонгууд омогой Хүлэгэй, Шагдарай, Дамбын, Дондогой, Жаргалай 10 хүүгэдэй аһан багань болохо, тэбхэр сагаан 50 наһатай, 12 жэлэй ахалагша, ама сагаан хулгана жэлтэй, түшэг тулга боложо ябаха Дэлэг-Доржо нүхэртэй, уг гарбалаа үргэлжэлүүлхэ Даша нэрэтэй хүбүүтэй, хүгжэм дуунда талаан бэлигтэй, хүнгэн солбон, хүндэмүүшэ зантай Долгор гээшэб. Сансарын хүрдын эрьен соо, сагай түргэн гүйдэл соо, саг үдэрэй һэлгээн соо буянтай үбгэд хүгшэднай бата бэхи, элүүр энхэ байхань болтогой. Сог залитай залуушуулнай сэсэн бодолтой, сэбэр байдалтай, сахюусан шангатай, сэхэ урагшаа дабшахань болтогой. Дунда наһатай арад зон дүүрэн жаргал эдлэжэ, доодо үедөө һургаал заажа, буряад хэлэеэ мартуулангүй, бардам баян байхатнай болтогой. Буурал гоё тоонтодоо буян хэшэг эдлэгты. Элдин һайхан нютагтаа элүүр энхэ жаргагты. Нүүжэ ошоһон нютагтаа нүхэд олонтой бологты. Байрлажа түбхинэһэн газартаа баяр жаргал эдлэгты. Түрэл нютагайнгаа эзэдые тооложо, сэржэмээ үргөөрэйт. Нютагжаһан газарайнгаа бурхадые нэрлэжэ, сайгаа үргөөрэйт. Сагаан һараар, Сагаалганаар, шэнэ жэлээр, шэнэ жаргалаар!